Deveta međunarodna izložba na temu Miniform Art otvorena je u Kulturnom centru Dorćol. Da li isti motiv može da zrači istom snagom kada je u vidu minijature? Za mnoge autore izazovno je da svoje crteže, slike, mozaike, grafike, fotografije i skulpture smeste na format veličine dlana. Imamo tu umetnike koji inače rade mali format, to je njima, da kažemo, lakše, a imamo umetnike koji rade velike formate i mislim da jeste zahtevno sa tog velikog formata da se izrazimo na nekom malo, jer ovde imamo radove i 10 sa 10 cm, uglavnom su sveli kompoziciju, ima par umetnika koji su detalj preneli na malo platno. Grafičarka Ana Marinović osmislila je izložbu pre 9 godina, a pored nje radove bira još 4 člana umetničkog saveta. Ja sam uradila ovaj akt upravo za ovu izložbu, jer se radi o minijaturi i svakako da može da bude znači ono što ste osmislili kao veliki rad može da se svede i na minijaturu i to naravno veličina ništa ne umanjuje, osim dimenzije. Postavka obuhvata radove s 4 likovna i primenjena umetnika, pretežno iz Srbije, Bosne, Crne Gore i Hrvatske. Uz profesionalce, minijature kreiraju i autori različitih zanimanja. Otuda postavka od posmatrača zahteva aktivnu ulogu. To je jedan interdisciplinarni pristup, znači ovdje imamo jednu keramičku koja nekako pokušava da simbolizuje to neko kupatilo u kojoj svako od nas svaki dan odlazi nebrojne putine i razmišlja o tome, dok QR kod koji je ištampan na toj keramici zapravo nas vodi na video rad koji predstavlja neko promišljanje koje se dešava dok smo kupali. Samim tim se i naziv rada dok ne pustim vodu, odnosno na engleskom Until I Flush, zapravo bavi tim promišljanjem i šta se sve dešava dok ne ode. Bez ikakvih eksplicitnih stvari u tom smislu. Znači, koji je neki naš tok misli, jedna priča o tome šta se sve dešava, ali jedna priča u kojoj mislim da svako može da se prepozna. Izložbu minijatura kojima možete obradovati sebe i druge bit će